خمسة حاجات. سألت Copilot. Copilot هو l'outil نتاع l'intelligence artificielle اللي تلقاها على ال navigateur Internet Explorer. قلت له شنو هما a list of five protocols that I should know in order to start configuring Cisco switches. باش نجم تكونفيغوري switch Cisco، شنو هما الحاجات اللي لازم نعرفهم؟ يعطيك زادا حتى les liens اللي يهزوك لل configuration على les pages officielles، ويقول لك هو شنو هما les sites officiels نتاعك، Cisco، Comparitech، machin، وانت تلوج وتشوف. شنو اقترح علينا سي Copilot؟ قال لك Spanning Tree Protocol، اللي هو بروتوكول يعاونك باش ما عادش تعمل عند ما ماشي يولي عندك des boucles في ال réseau نتاعك. Les VLAN، bien sûr، يلزمك تعرفهم. لو كان باش تخدم في ال réseau يلزمك تعرف c'est quoi un VLAN. Trunking protocols، بالطبيعة لازمك تعرف شنو الفرق بين VLAN و trunk. لازمك تعرف ال DHCP، لازمك تعرف ال CDP. هذوما الكل نجمو كونفيغوريهم، الخمسة حاجات هذوما نجمو كونفيغوريهم في les switches، bien sûr. خديت liste تاع خمسة حاجات باش نحكي عليهم rapidement باش ما نطولش برشا. ال STP، Spanning Tree Protocol، يقول لك is a network protocol that ensures a loop-free technology for any bridged Ethernet local area network. Donc, local area network، c'est un réseau local في شركة، في boîte صغيرة، في Publinet، في اللي تحب انت، تلقى عندك un réseau local. Spanning Tree Protocol، ال STP، باش يعاونك باش تولي معاش عندك loops. Loops اللي هما loop free technology. Donc ال loop اللي هي ال boucle. Boucle، لو كان ال réseau بتاعك يبوكلي في نفس الحاجة باش يساتوري ال réseau، les équipements الكل باش يطيحوا، باش تبومبارديو، باش الشركة بتاعك الكل تقف تحبس. Les VLAN، بالطبيعة لازمك تعرفهم. يقول لك VLANs are a network protocol that partitions and isolates devices in a LAN into separate group. Each group behaves as if they were on their own separate network, even though they share the same infrastructure. يقول لك les VLAN هما bon، c'est pas bon، virtual local area network protocol. Bon، يقول لك les VLAN هما ال partitionnement و l'isolation نتاع les équipements نتاعك ولا نتاع les users زاد نتاعك. تنجم تسيباري les utilisateurs نتاعك par département. Par exemple، département finance عندهم VLAN، département informatique عندهم VLAN، département ressources humaines عندهم VLAN اخر. Les LAN هذوما يقسموا لك اول حاجه les réseaux نتاعك والعباد، ال population اللي انت تخدم عليها لو كان ingénieur réseau. Each group behaves as if they were on their own separate network. Donc جماعة l'informatique يقعدوا كان في réseau l'informatique، جماعة ال RH يقعدوا كان في réseau ال RH. ومن بعد انت بال les politiques de sécurité نتاعك تنجم تقسمهم وتكونفيغوري les accès نتاعهم كيما تحب انت. جماعة ال RH يدخلوا كان les applications تاع ال RH، جماعة l'informatique يدخلوا كان لل infrastructure نتاع l'informatique. جماعة ال RH ما عندهمش الحق باش يدخلوا لل réseau informatique نتاع الشركة. Par contre، جماعة l'informatique عندهم الحق. Donc هذا هو ال principe نتاع les VLAN. Trunking protocols، ال trunk هو c'est une agrégation virtuelle نتاع plusieurs VLAN باش يترانزيتيو بين routeur و switch par exemple، ولا بين switch و switch. Donc ال trunking protocols يخدم على ال ASL والا dot 1 Q. ال norme هي توا généralement نخدموا على dot 1 Q، اللي هي dot 1 Q norme نتاع trunking. Donc à travers un seul câble نجم نعدي plusieurs réseaux، à travers un seul câble نجم نعدي plusieurs VLAN. Voilà. عندك ال Dynamic Host Configuration Protocol، DHCP. هذا بروتوكول يعمل لك يعمل distribution تاع les adresses IP على les machines تاع les utilisateurs. مثلا عندي 100 utilisateurs في الشركه نتاعي، 100 utilisateurs، مش باش نقعد نكونفيغوري لهم في les adresses IP نتاعهم بالماكينه بالماكينه. يلزمني نستعمل serveur DHCP، اللي هو Dynamic Host Configuration Protocol، اللي باش يعمل لي configuration d'une manière dynamique نتاع les postes des utilisateurs هذوما اللي عندي في الشركه، وانا نرتاح، فهمتني؟ Donc نقعد اليوم تزادوا 10 خدامة جدد في الشركة، كل واحد لازمو PC، تك يبرانشيو les ports réseau نتاعهم على les ports réseau في وسط البيروات وياخذوا adresse من عند ال DHCP، وانا مرتاح tranquille، فهمتني؟ CDP، Cisco Discovery Protocol، هذا خاص كان بال les protocoles بال les équipements Cisco كهو. نجمو نكونفيغوريوه على مثلا سويتشوات هواوي ولا HP à travers protocole اخر يتسمى LLDP، اللي هو standard، اللي هو اللي معروف ويخدموا به les équipements الكل، فهمتني؟ هواوي، HP، Dell، et cetera. Par contre، في ال Cisco عندنا option هكا معمول ليهم هما كهو اسمه CDP. اللي هو يقول لك CDP is a device discovery protocol that runs over layer 2، يخدم على niveau 2, the data link layer. يلزمك تعرف بالطبيعة ال modèle OSI باش تعرف شنو هو layer 2، ويكونكتي لك les liaisons نتاعك الكل. كي تشوف من بعدكش ال table ARP نتاع ال switch نتاعك باش تشوف شكونهم جيرانهم الكل، ال neighbors اللي بحذاه الكل، السويتشوات اللي بحذاه الكل شكونهم à travers ال CDP، والا كان في contexte هواوي مثلا ولا في contexte نتاع HP ولا اي constructeur اخر، نجمو نخدمو بال LLDP، فهمتني؟ Aruba زادا. لهنا remember، قال لك understanding these protocols is just the beginning، هذه just the début. There are many other protocols and concepts you will need to understand to effectively configure and manage Cisco switches. Donc هنا يحكي على switch Cisco كهو، en général كلهم نفس الحكايه. Donc هذوما خمسة حاجات يلزمك تعرفهم باش تتعلم كيفاش تكونفيغوري un switch Cisco.